Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Anak ako naman, no? Ulit naman. Inururay ka. Kadita ka putadakan. Simangpad kan. Iso may kumatlay pa kamuking ka. Nga niya. Nga ni mamang mo. Ni mama, apa ni mama? Tiniliw di kiti polis. Ni mama? Tiniliw di kiti polis? Tanyat basol ni mama. Ako mga sumbat na natahan ng Josie. Tinasiyat nga ramidam. Mapangga di police station. Tap numamon kini mamang mo. No apay nga tiniliw di kiti polis si Suna. Nagturungak nga road iti police station manong nemi ket dito'y nadanon ko ni mama anakabalo din. Iti baet mi rehas inkarigatan mi tinagid na rakop kini mama manong nemi. Mama, ano ti basol mo? Apay nga tiniliw da ka, kanimbalod da ka. Ano ti basol mo, ana? Mama, nervyusak pa yan. Anak, gabato sana ka makabayad iti ado nga utang ko. Utang? Hoy, narugyan na nga panagutang ko. Idi na idalit ni papangmungad dati ospital. Nakautang hak idin ta na ibusan ti ornong mi kini papangmo. Nakautang hak dado. Sakit saan nga nakalasat ni papangmo. Kalpasan deta, nag-uutang hak manin kapuking ka. Kapukan niya. Kabuta kayat mo ti dati. Dati nga, kasasad. Numanod balon mo, manod allowance mo nga mga nagpasa. Timasap sa bulak anak kat paralaing karata, tinaldaw. Tingarod pa nagbasam. Kaya nagiti utang sang ko na bayadan, naging interes. Gusto nga nagdakil ti utang ta. Ako, hindi pagbayad ta. Anong nga rutin ta ramidik, mama? Kasano nga makabayad ta, tiyado nga utang mo? Kasano? Ikalikako mo, anak. Baring na sikati makasurbar, hindi problema ta. Ingka umutang. Umutang? Mapanak umutang? Tap dumabayad ak ti utang mo? Asin nga ron ti pakubalin nga makaitad kanyak? Asin no ti babalin nga mangpautang kanyak? Papagayam tingkay ng ikan ket sumagmanulaing nga paset ti pakasalitaan ni Juicy itilawag City. Ngayon kayo tumangigan, ti pakabuklan, ti pakasalitaan na Intono Aldao, iti oras ti 12:30, hinggan at alas 2. Iti program ang tigalagip tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Nga ti pakasalitaan ni Juicy Tilawag City, ket iso ti maikanem, ngayon tayo pagpilyan, para ti panakapili ti best letter of the fourth week, idubulan ti Abril. Kaya dito yung Aldao, kapsat, intay mangigan ken maamuan, no asino ti best letter of the fourth week, ken no asino iti best letter of the month of April, no asino tagbalin nga fourth grand finalist tayo. Yan. Kaya papagayam, kadagiti amin nga nagbibuyatan na naruna kini Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, nga nakabakasyon ita dito Lawag. No, agbibuya ka, kapsat, pakishare. Ken, no saan ka pa nakafollow iti page ni paring Rey Fiesta Sentenciador Award, makipalo ko. Ipalo yo. I-share yo, i-like yo, dito yung video. Amin ngayon kayo mabuhay ang video. Kaya ito yung YouTube channel, tingkay pakabuyan ka dito yung video. Paki-subscribe ti YouTube channel ni paring Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Ni manong yun, name na ito, Nemi Ruiz. Iti program nga lagip tinapalabas, nga dagiti teaser, wano sumagmano nga paset, dagiti pagkasalitahan nga maibasa, lagip tinapalabas, ket may upload, wano ma-live dito yung page ni paring Ray, ket mabuya pa iti YouTube na. Yan. Ket ipalagip ko, dagiti premium nga nagdarakil, malaksi iti weekly winner,
monthly winner, adu pwede iti grand winners tayo. Ti grand winner umawat iti 50,000 pesos. The first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may sa nga special award nga umawat man iti 5,000 pesos. Ramang kadag iti matan na saggasahon no tunggal mga bakit adda pugod nga plake pawagayam. Kasat kadalakel iti premyo dito yung Reynaldo Ray Fiesta Sentence Award na Search for the $1 Million Amazing Story. Iti programa tayo nga lagip tinapalambas iti Action Radio DCJ Silawag. Iso nga wisan na kayo nagsurat. No adaan kayo iti true life story, success story. I-computer yo sa isan iti email address to mo tibiyangan nemiruiz@yahoo.com o saan kat nemiruiz123@gmail.com. No saan mo nyo matakabailan nga isurat kahit mabalindak nga tawagan 0949-876-7682 0949-876-7682 tapno may schedule ti panang interview kada kayo kahit sakton ti makamu nga mga ornos kahit kasat aramiden dagiti daduma nga interesado nga didamo nga isurat. Okay? Okay ba? Aging kangarad iti sabalin tumarin nga video nga may upload iti Ray Fiesta Sentencedor Award no page ken iti YouTube nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award. Kita tayo tumanen iti sabali pa rin nga video nga mai-upload iti daytoy nga page.